ne'e automatikamente la preenxe kritériu. Portantu, ida-ne'e maka artigu ida ne'ebé ke provedór husu. Artigu seluk tan maka kandidatu sira ne'ebé ke envolve iha krime ka, katak seidauk iha trámite, tránzitu em julgado. Ne'e ami dehan ne'e viola prinsípiu prezunsaun de inosénsia, tanba ema seidauk hatene. Hahú halo diskriminasaun. Entaun, artigu 20, alínea K. Númeru 3, husi anexu 6, ne'ebé impoin katak kandidatu sira tenke ho kondisaun saúde ne'ebé determinadu. Tantu la haree ba ema nia aptidaun, maibé ho determinasaun katak kandidatu sira tenke. Artigu 37, alínea A, no mós bazeia ba dokumentus internasionál, konvensaun internasionál ne'ebé ke ita, nasaun Timor-Leste ratifika, hanesan Deklarasaun Universál Direitus Umanus, polítika, Konvensaun Internasionál Ema ho Defisiénsia, Konvensaun Internasionál Organizasaun Internasionál Traballu nian, OIT nian, númeru 111, ne'ebé ke ezije katak asesu ba empregu públiku ne'e bazeia nasionál no labele iha diskriminasaun. Ho nune'e, tribunál konsidera katak norma sira ne'ebé ke mosu iha diploma sira ne'ebé ke ohin temi ne'e, tribunál, ou juís sira konklui ka plenáriu deside katak, ou julgamentu katak artigu sira ne'ebé ke iha diploma ministeriál ne'e, diploma governu nian ne'e inkonstitusionál. Ida-ne'e atu dehan katak tau kritéria kona-ba klosan de'it mak liu, sira kazadu, divorsiadu la liu ne'e, ne'e kritériu ne'ebé ke kontra Konstituisaun. Tantu tribunál hatete katak norma ne'e, regra ne'e inkonstitusionál. Tanba ne'e tenke halo mudansa. I depois tribunál haree katak ne'e viola prinsípiu proporsionalidade no restrinje forma lejítima direitu ba traballu. Ne'e asesu ba traballu, portantu, atu ba servisu ne'e ema bazeia ba aptidaun, kondisaun fízika ninian, la'ós bazeia ba ema nia estatutu, estadu sivíl ka, kaben-na'in ka, ou klosan. Portantu, ne'e pontu ne'e. Julga mós inkonstitusionál ou forsa obrigatória jerál katak desizaun ne'e entidade hotu-hotu tenke kumpre. Liuliu ba númeru husi alínea B no C, husi númeru 2, artigu 42, diploma ministeriál númeru 7 ne'e, tanba instrui diskriminasaun direta bazeia ba pozisaun sosiál. Hanesan ohin ne'e. Buat ida 20% polísia nia oan nian, ou 20% veteranu nian, kusa ne'e, ne'e kritériu sira ne'ebé ke viola prinsípiu konstitusionál, prinsípiu konstituisaun nian, ne'ebé ke garante asesu servisu ba sidadaun hotu-hotu, ba ema hotu-hotu. Portantu, la iha dehan polísia nia oan de'it mak bele liu ka, ou militár nia oan de'it mak liu ka, ou veteranu nia oan de'it. Ne'ebé sidadaun hotu-hotu, timoroan hotu-hotu, ne'ebé ke, i depois julga inkonstitusionál no ilegál, no ho forsa obrigatória ba númeru 3, artigu, husi anexu 6, ne'ebé ke instrui diskriminasaun direta bazeia ba kondisaun fízika ka estadu saúde. julga materialmente inkonstitusionál no ilegál, ho forsa obrigatória jerál, ba artigu 20, alínea K, ne'ebé ke viola prinsípiu prezunsaun de inosénsia. Tanba desizaun tribunál katak ema ne'e sala, ida-ne'e mak bele sai baze ba ita-nia desizaun. Labele ema ne'ebé ke foin iha prosesu, mak keixa, prosesu rejistu iha Ministériu Públiku, ita seidauk bele konsidera ema ne'e sala. Entaun, ida-ne'e, regras balu ne'ebé ke mensiona katak ema ne'ebé ke iha kazu iha tribunál ne'e la iha direitu atu asesu ba servisu. Kuandu iha kazu de'it, ne'e seidauk. Só kuandu tribunál deside ona katak nia sala, ida-ne'e mak bele. Mas kazu se ne'ebá seidauk, seidauk. Julga materialmente inkonstitusionál ilegál, forsa obrigatória jerál ba artigu 20, alínea C no K, husi ne'e nafatin, artigu, maibé husi númeru 2, artigu 42, husi diploma hanesan, diploma númeru 17, 2005, tanba hanesan ohin hatete katak kritériu sira-ne'e halo diskriminasaun. Katak viola prinsípiu igualdade de asesu ba traballu. Portantu, ba desizaun ida-ne'e, tribunál la anula prosesu konkursu ne'ebé ke la'o ona, la anula, kontinua la'o ona. Maibé tanba prosesu ne'e sei la'o hela, ita, desizaun ne'e sai, ita husu ba entidade ne'ebé ke relevante, Ministériu Interiór, hamutuk ho Komandu Jerál PNTL nian, atu halo revizaun ba norma sira ne'ebé ke uluk, liuliu regra sira ne'ebé ke mosu iha diploma ministeriál númeru 17 2005, 2025 ne'e. Portantu, norma sira-ne'e tenke hasai, i hahú desizaun tribunál ne'e sai, ami fiar katak tribunál nia komunikasaun ho ministériu relevante, ho kuartél jerál PNTL nian mós la'o. Entaun, hahú husi sira simu desizaun tribunál nian ne'e, norma sira ne'ebé ke aplika iha momentu ne'ebá ne'e inkonstitusionál. Entaun, labele tan sai referénsia. Tenke iha regra foun, referénsia foun atu kontinua prosesu ne'ebé ke la'o ona. Portantu, tribunál kontinua fó prioridade ba prosedimentu administrativu, tanba prosesu konkursu la'o hela. Portantu, ida-ne'e relasiona ho, portantu, ha'u subliña liután katak desizaun tribunál ne'e konsidera regra sira ne'ebé ke tama iha diploma ministeriál númeru 17 2025 ne'e, ne'ebé ke halo diskriminasaun bazeia ba ema nia estatutu sosiál ne'e, bazeia ba pozisaun sosiál ne'e, ne'e tribunál deklara katak regra sira-ne'e inkonstitusionál no ilegál, tanba ne'e husu autoridade sira, entidade públika sira atu aprova desizaun tribunál ne'e, hodi halo revizaun ba regra sira-ne'e, no labele tan bazeia ba regra sira uluk. Tribunál la anula prosesu ne'ebé ke agora la'o ne'e. Tribunál deklara de'it katak kritériu sira ne'ebé uluk sira uza ne'e ilegál, tanba ne'e tenke halo revizaun ba. Tuirmai, informa mós katak tribunál akórdau ne'ebé ke ami simu mós relasiona ho pedidu provedór nian atu halo verifikasaun inkonstitusionál fura omisaun ba medida lejizlativa sira ne'ebé ke atu konkretiza direitu fundamentál ba traballadór doméstiku sira. Ita hotu hatene katak ita-nia lei traballu nian, Lei númeru 4 2012, Lei do Trabalho, katak traballadór, katak traballu doméstiku sira sujeitu ba lejizlasaun espesífika. Katak atu regula traballadór doméstiku. Traballadór doméstiku sira-ne'e maka ema sira ne'ebé ke servisu iha uma. Entaun ita la fó sala dehan baze ne'e, ita la tiha tanba momentu ne'ebá ne'e lei